Malawi Today. Nditu ena nkumafunsa kuti chikodi chimene chikuchitika pamene ndi chiyani. Akuti mtsogoleri wa chipani cha Alliance for Democracy Afford anakumana mwazizizi ndi Vice President wa chipani cha DPP amene ndi Bright Msaka mu mzinda wa Zomba. Ndithu amenewa akuluakulu amene watakumana basi anahagana ndithu komanso kukambirana ziwiri zitatu umene ndi ulendo wawo umene anakumana mwazizizi koma odabwisa kwambiri. Ena nkumafunsa kuti kodi chimene chikufuna chichitike ndi chiyani. Zikuoneka ngati kuti anthu amenewa ndithu za Alliance amakhala akukambirana koma chabe kuti zimangovuta mwina mzipanemo. Koma kodi funso nkumanena kuti tiyembekezere zinthu zakupya kodi migwirizano ngati imeneyi iphula kanthu kapena ndi momwe muja mmene anamenyesera nkhwangwa achipande cha DPP kunena kuti sakufuna kulumikizana ndi wina aliyense. Koma mwina zikamatere mwina ndi chiyambi chatsogolo linanso lowala. Ndi kumeneku kunali kukumana kwawo kwa usiku, mkumana wawo wa usiku umene ongokumana mwazizizi ndithu. Nde tatiye ndione kuti zinali bwanji pa malo amenewa kuzomba. So apa megnanela mucha kunena kuti ndi ulendo wawo amene President achipani cha Alliance for Democracy Afford Right Honorable Enoch Chihana mene akupita chigawo chakumwera. So anayima muzomba pamene anamvetsedwa kuna kuti President wa chipani cha Democratic Progressive Party DPP walemekezeka right makamaka tena kuti Dr. Bright Msaka ali ndi msonkhano kuno kuzomba. Ndiye chinakomera President achipani cha Afford motsogozedwa ndi Honorable Elemia Chihana kuti iya ibwanji feso tikakhale nawo. Ndiye amenewa akhale akukumana posekedwa pompa chipanda ona DPT umene watsogozedwa ndi President wa chipani cha Alliance for Democracy Afford wafikanso nawo. Ndiye uku ndikukumana kwa akuluwa. Sindikudziwa kuna kuti uthenga umenewo utanthauza chani ku dziko la Malawi. Oh yes, ahagana ndi chani chimene chikuchitika mdziko la Malawi. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, kwina kulikonse kumene muli. Yes, kukwanira kukhala umboni kuti atsogoleriwa chilipo. Oh yes, ndiye amene ndanena mucha hagi akuperekedwa kwa atsogoleri onse. Apa ukambirana ndithu olemekezeka Bright Msaka amene nda Vice President achipani cha Democratic Progressive Party makamaka kuno kuchigawo chakummawa. Ndiye uyo ndi President wa chipani cha Afford. Apa kulowa ngalimoto mtsogoleriyo anthu akupereka moni ndithu sonyeza kukondwera ndithu kuti yayi chipani cha Afford komanso ya DPP ndi ubale ndithu wadzaoneni. Ndiye pamakina mnali ndine Ahmad Maroko. One kake makomanose and goodbye. Chiyambi chanseru ndikuona zabwino. Yes, ukaona zabwino simaonekeratu kacha and goodbye.